Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф хӕххон хъӕутӕм хӕстӕгдӕр бонты цӕуын райдайдзӕн ӕхсӕнадон транспорт. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы промышленности ӕмӕ транспорты министрадӕй. Ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уымӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадон транспорты куыст рӕстӕгмӕ баурӕдтой. Ныр уавӕр хуыздӕрдӕм ивы ӕмӕ иннӕ къуырийы райдианӕй дӕрддзӕф хӕххон хъӕутӕм ӕхсӕнадон транспорты куыст сног кӕндзысты. Уыимӕ ныридӕгӕн профилон министрад расидт конкурс. Уыцы маршруттыл чи кусдзӕн, уыцы компанитӕ сбӕлвырд кӕныны фӕдыл. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ фыццӕгӕм июлӕй кусын райдыдтой, адӕмӕн ахсджиаг чи у, 46 ахӕм алыхуызон маршруты.